Ni ditatap Adonai masih Sara songon na didoknai jaladi bain Adonai tu si Sara songon na pinagbaganai ai gabe-gabean masih Sara jadi tubun anak sadadi si Abraham di hatu tuanai tongon ditiki na didokni debata tu ibana dungi di ben si Abraham maguang ni anak tai na tubu di ibana tinubuhun di si Sara si Ishak dungi pawalu bongiton disunat si Abraham masih Ishak anak nai songon tinon nahon ni debata tu ibana marumur 100 tahun bo si Abraham dinatubui si Ishak anak nai. Jadi ni nasi Sara ma si pake kelon do di bain debata tu au nasa no bege sa pake kelon na do au akup ni di doktor tung isin ma na magbaga hondi si Abraham si Sara pasusuron anak ai dunga hatubuon anak sada di hatu tuanai jadi dung balga poso-posoi jala sirang susu magharuan bol masih Abraham di agin na sirang susui si Ishak dungi saya di ida si Sara ma anak ni si Hagar boru misiri na tinubuhon na di si Abraham mangarehei jadi di dogma tu si Abraham Baba 5 hatowanon rap dohot anak nai aidang manian anak ni hatowanon si rap dohot si Ishak anaki alai sogo si tutu dogo wani si Abraham dihatai alani anak nai alani na debata matu si Abraham unang sokoham taringot tu dak danaki dohot taringot tu hatobanmu tangi hon masude na didok ni suara ni si Sara tuho ay makita si Ishak do taguwag di ho pinopag anak ni hatoban mipe bahay nokkup do gawe bangso ala pinopag mo iba na jadi dipasuko si Abraham manogot na hehe dibon masagu-sagu do aik sa tabu-tabu dilihon may tu si Hagar dipasadakon matua barana dungi dipalaho ibana rap dohot dakdanaki jadi lau ma ibana hape dilo di halongonan Berseba jadi dung sudah aik sian tabu-tabu di papeak madak dadaki titor ni rabba met dung di paholang ibana la hudur aga sasinior siani ay ni nado dang tagpaiday daw dak dadaki lau mate jadi sa hudur ibana todong siani ho di pangyak suarana jala tumatangis di tangyon debata masoarani dak danaki Jojo masu wani Adonai Jojo masu wani debata sian banu jang di si Hagar ni nama badok ibana ahadi ho ali Hagar una koma biak ay nunga di tangyon debata suara ni dak nanaki sian HP hanai maho pahe madak nanaki jalotogu ibana do tanganmu ay bayno kudo ibana kay bangso na bulon dung di patong ko debata mamata ni si Hagar kaya bedida masada mual jadi lau ma ibana manggohi tabu-tabu dot aik jala di painum dak danaki dungi di tepat debata madak danaki makodang lau semaringan ibana di halongonan di ulama pasioron jadi maringan ibana di halongonan elaparan gabe dibuat inanai masada boru bisir bayan jolmana dungi Roma jui hatani sebi melek dohot si pikol paktoge dia keperangan nai madok tu si Abraham saya didongan ni debata doho di sude nani ulam otpe mangmakon ma di son di debata moro tung magmihi po tuau manang tuaka raku go di pinong pagusokot damagum na denggal ko tuau doho tutano pai solatan mo magningot uhum na denggan na ubay ni tuho jadi na si Abraham humang makotpe jadi alai isagita si Abraham do si Abimelek ala sumur na nirapas niya kana poso ni si Abimelek ma dang pamoto waku manang isi nama bansong ni hope atong dang dialwalo ko tuau jala dang dung hubege sadarion jadi dung dipabuat si Abraham biru-biru do lobu jala dipaglion tu si Abimelek jadi magbulan be ma nasi donut ku dungi dipapuli si Abraham pitu anak ni biru-biru jadi ni si Abimelek ma tu si Abraham
tuaha ma anak ni biru-biru na pituon akan na pinapulik mon dungi niya si Abraham ma sa jalom ma na pitu anak ni biru-biruan si hantang aku bae si tindangiku pabo au si hali sumrong. Ni idaw bayan magwag begseba sumug pagbulanan hutai ala di si magbulan na sida na duay asa magpadan mana sida di begseba dungi hehe masya Abimelek dohot si pikol pakto gini paranganay asa mulak na sida tutano ni halak Palestim dungi dibusugan si Abraham ma akahaw ara di begseba cali pa jauh-jauh di sikuwag ni Adonai debata sa leleng ni leleng na jadi nania leleng si Abraham ma surat di tanah ni halak Palestim.